Selamlar. Bu kılavuzun amacı hipnozla ilgili duyabileceğiniz korkuları ortadan kaldırmak, bu doğal ve ilginç tekniği kendinize nasıl uygulayabileceğinizi öğretmektir. Bir hipnoterapist olarak profesyonel hayatımda yetkilendirme temel amacım olmuştur ve kişisel hipnoz bilinçaltınızın sınırsız potansiyelinden faydalanabilmeniz için sizi eğitip ufkunuzu açacaktır. Elinizdeki bu kılavuz size başarısızlığa sebep olan etkenler olarak adlandırdığım alışkanlıklarınızı, korkularınızı ve diğer kötü eğilimlerinizi aşabilmeniz için bilinçaltınızla nasıl çalışacağınızı öğretecektir. Bu kılavuz size başarısızlığa sebep olan etkenler olarak adlandırdığım alışkanlıklarınızı, korkularınızı ve diğer kötü eğilimlerinizi aşabilmeniz için bilinçaltınızla nasıl çalışacağınızı öğretecektir. Değişmek ve gelişmek için harcadığınız bütün çabalarınızı sabote etmekten vazgeçtiğinizde yeni ve daha mutlu size doğru ilk adımı atmış olacaksınız. Bu kitabın temel amacı bütün hedeflerinize ulaşabilmeniz için bilinçaltınızı gerektiği gibi programlamanızı kolaylaştırmak üzere kendi hipnoz kasetinizi yapmanızı öğretmektir. Bu eğitim benliğinizi kişisel gelişiminize çevirmenize ve muhtemelen şu anda da hissettiğiniz birbirini destekleyen bağımlılıklarınızı yok etmenize yardımcı olacaktır. Amacınıza ulaşmak için ayırmanız gereken zaman sizi endişelendiriyor olabilir. Günlük programınızın 25-30 dakikası yaşamınızı önemli ölçüde yoluna koyacaktır. Asıl sır bunu her gün yapmaktır. Uygun zamanınız gerçekten de sizin en değerli zamanınız, kendinize ayırdığınız zamanınızdır. Onu iyi kullanın. Kendi kendinizi ayarlayın ve bu alıştırmayı yaşamınıza dahil edin. Kişisel hipnoz size neden amacınıza ulaşamadığınızı değil, nasıl ulaşacağınızı öğretir. Eğer çoğu insan gibiyseniz muhtemelen üzerinde çalışmaya başlamak istediğiniz bir takım küçük ve büyük planlarınız bulunur. İlk adım ne istediğinizi, amacınızı ve onu neden istediğinizi, idealinizi düşünmektir. Bu teknikler size adım adım bu hedefleri nasıl gerçeğe dönüştüreceğinizi öğretecektir. Maddi güven, ev, kariyer, ilişki ve hatta bir alışkanlığın ya da fobinin yok edilmesi gibi neredeyse istediğiniz her şeyi elde etmeyi planlamayı öğrenebilirsiniz. Amacınız ne kadar kesin ve gerçekçi olursa ona ulaşmanız o kadar kolay olur. Bu amaca ulaşmak için uğraşma süreci bilinciniz aktif olarak düşünmese de ortaya çıkabilir. Siz değişmeye çalışırken ussallaştırma, düşünselleştirme, yüceleştirme, yer değiştirme gibi savunma mekanizmaları size engel olurlar. Her evet ama ya da diyete pazartesi başlayacağım dediğinizde bu savunma mekanizmalarına teslim olursunuz. Hipnotik telkin bilinçli zihnin değişime olan doğal direncini aşmasını ve bilinçaltı adlı bilgisayarın bu değişimi sürekli olarak etkilemesi için tekrar programlanmasını sağlar. Özetle bu kılavuzun asıl amacı size yaşamınızı yoluna koyacak belli hedefleri başarmanız için bilinçaltınızın sınırsız gücünü serbest bırakabilmenizi öğretmektir. Hipnoz kullanımının tarihi dindar liderler, büyücü doktorlar, kabile hekimleri ve şamanlara kadar dayanır. Eski Mısır ve Yunan kâhinleri trans halini birçok şifa için kullanmışlardır. Ruhun ve mıknatısın iyileştirici etkileri Paracelsus tarafından ortaya konmuştur.
Paracelsus mıknatısların hastalıkları iyileştirdiğini varsaymıştır. Peder Hell, Viyana'da şifa dağıtmak için çıplak vücutlara çelik levhalar uygulamıştır. Franz Anton Mesmer bu kavramı geliştirip kendi tedavileri için bir geçiş aracı olarak kullandı. Bu yönteme canlı manyetizma adını verdi ve yöntem 18. yüzyılın ikinci bölümünde Avrupa'da çok tutuldu. Mesmer farkında olmadan günümüzün grup psikoterapisinin, psikanalizinin ve ruhsal şifasının temelini atmıştır. Sonraki öğrencileri katalepsinin bulucusu Petet'in yapay uyur gezerliği keşfeden ve araç gereçsiz manyetize edebilen ve yandaşlarının kendilerine babarinciler adını verdiği Babarin'dir. İsveç ve Almanya'da bu grup spiritüalistler, tinselciler olarak adlandırıldı. Mesmerizm, hipnotizmayı kullanan ve hayvansal manyetizma kavramını ortaya atan Anton Mesmer adına türetilmiş bir deyimdir. Ve hızla tüm dünyaya yayıldı ve sonunda terapi dünyasından tamamen silinmeden önce 1840 yılına kadar da sürdü. Hipnozun ne olduğunu anlayabilmek için öncelikle insan beyninin çalışma şekilleri bilinmeli. Beyin 4 farklı etkinlik düzeyinden oluşur. Tam bilinçliliğin olduğu ilk bölüme beta adı verilir. Beynimizin bu bölümü her gün yaklaşık 16 saat çalışır ve temel görevi bedenin kalp atışı, nefes alma, böbrek fonksiyonları, sindirim gibi yaşamsal fonksiyonlarını düzenlemektir. Beta düzeyinin ya da gerçek bilincin %75'i bu hayati bedensel görevler için çalışır. Dolayısıyla bizim bilinçli düşüncelerimiz olarak bildiğimiz şeyle bilincin yalnızca %25'i ilgilenir. İkinci bölüm bilinçaltı belleğine karşılık gelen ve bizim hipnozda ilgilendiğimiz alfa düzeyidir. Alfa düzeyi %95'ten %100'e kadar konsantrasyon etkinliğiyle tanımlanır. Bu bilinç ya da beta düzeyinin %25'lik etkinliğinden çok daha üstündür. Alfa düzeyinin faaliyetlerine hipnoz, meditasyon, bedensel geri bildirim, hayal kurma, doğal uykuya geçiş ve uyanma örnek olarak gösterilebilir. Hipnoz uyku hali değil, beynin doğal bir durumudur. Hipnoz halindeyken bilinciniz tamamen açıktır. Zihinsel faaliyetlerin bir sonraki bölümü teta olarak adlandırılır. Bu bölüm hafif uyku sırasında faaliyet gösteren bilinçaltının bir parçasıdır. Bilinç kavramı uyanık olma, bilinçaltı ise uyanık ve farkında olmama anlamındadır. Son düzey derin uykuya karşılık gelen deltadır. Bilinç dışı bellek en çok bu düzeyde istirahat eder. Telkinler duyulamaz ve bu durum her gece yaklaşık 30-40 dakika sürer. Sabah uyandığımızda doğal hipnoz olan alfadan tam bilince beta'ya geçmiş oluruz. Gece uykuya daldığımızda ise betadan tam bilinçlilikten alfaya, doğal hipnoza, ardından teta'ya, hafif uykuya, daha sonra delta'ya, derin uykuya, teta'ya, daha sonra da alfaya geçeriz ve bu döngü böylelikle kendini tekrar eder. Hipnoz edildiğinizde alfa düzeyinde olursunuz. Peki neler yaşarsınız? Gerçekten hipnotik trans nasıl bir şeydir? Hipnoz kısaca tam bilinçli belleğinizi bir kenara bırakıp doğrudan bilinçaltı belleğinizle ilgilenmektir ve hipnozun hiçbir evresinde uykuda olmazsınız.
Beynimizin tam bilinçli hali çalışırken hem bilinçli hem de bilinçsiz belleğimiz faaliyettedir. 3 istisna dışında hipnozun fiziksel deneyimi bilinçli halinizle aynıdır. Dikkatiniz tam bilincin %25'lik etkinliğine karşılık neredeyse %100 daha odaklanmış haldedir. Vücudunuzdaki bütün kaslar daha gevşektir. Bazı insanlar dalgalanıyormuş gibi, bazıları ise ılık bir his ya da karıncalanma hisseder. Çoğu insan özellikle ellerinde ve ayaklarında ağırlık hissi duyar. Benim hareketsizlik olarak adlandırdığım durum söz konusudur. Bu teknik olarak kesin değildir çünkü bir insan vücudunun herhangi bir yerini istediği zaman hareket ettirebilir. Ancak hipnozdaki hasta hareket etmek istemez. Dolayısıyla da hareket etmez. Çoğu insan bu durumu dişçideki güldürücü gaza azot protoksite benzetir. Bu oldukça doğrudur çünkü azot protoksit hastayı kimyasal yolla hipnotik transa geçirir. Dolayısıyla hipnozdaki bir hasta derin konsantrasyon, tam rahatlama ve hareketsizlik deneyimler. Ayrıca hipnozda daha kesin olabilmeleri için algılarda trans halinde daha gelişmiştir. Hepsi bu. Hiçbir şekilde havaya yükselme, havai fişekler, herhangi bir uyku ya da zombi etkisi olmaz. Doğal ve günlük hipnozun örneklerine gündüz hayalleri, geceleri uykuya dalma, televizyon seyretme, yağmurlu bir gecede arabanın sileceklerini izleme, sokak lambalarını ya da geceleri otobandaki beyaz şeritleri seyretme, roman okuma ve hikayeye kendini tamamen kaptırıp zamanın nasıl geçtiğini anlayamama gösterilebilir. Bir hayali düşünün mesela. Hayal kurduğunuzda dikkatinizi genelde hoş olan bir insana, yere ya da olaya odaklarsınız. Havanın nasıl, saatin kaç olduğuyla ya da kıyafetlerinizin dar ya da bol olmasıyla ilgilenmezsiniz. Siz hayal kurarken sizinle aynı odada bulunan birinin dikkatinizi çekmek için büyük ihtimalle parmaklarını şıklatması ya da adınızı söylemesi gerekir. Bu alfa düzeyidir ve doğal hipnozun en iyi örneğidir. Herkes hayal kurar ve gününün 3 ya da 4 saatini hayal kurarak geçirir. Hipnoz beynin doğal ve normal bir durumudur. Kesinlikle hiçbir tehlike içermez. Aslında doğal hipnoz olmasaydı günlük hayatımızdaki stres bizi öldürebilirdi. Algılarımız daha keskin olduğundan hipnozdayken kazalara ya da diğer yaralanmalara daha az eğilimli oluruz. Benim bildiğim kadarıyla hipnoz şimdiye kadar bir hastaya psikolojik ya da fiziksel bir zarar vermemiştir. Gece geç bir saatte kaza yapmış biri otoban hipnozunun kurbanı olmuş olabilir. Fakat asıl sebebi normalde uyumuş olması gereken saatte direksiyon başında olmasıdır. Hipnozun farklı seviyeleri ya da evreleri bulunmakta mıdır? Günümüzde bilim insanları hipnozu 50'den fazla seviyeye ayırırlar. Ancak ben daha basitleştirmek için hipnozu 3 temel seviyeye ayıracağım. İlk seviyeye hafif trans adı verilir. Bu seviyede hasta rahatlamıştır ve büyük olasılıkla hipnoz edildiğini hissetmez. Gerileme ve ilerleme kaydedilse de elde edilen bilgi oldukça eksiktir. Ayrıca fobiler, alışkanlıklar ve depresyon gibi sorunlarla çalışırken hastanın zor ve karmaşık alıştırma tekniklerini kabullenmesinde bu seviye oldukça yetersiz kalır. İnsanların %95 ya da 98'i bu seviyeye erişebilir.
İkinci seviye benim çalışmalarımda tercih ettiğim orta dereceli transtır. Bu seviyede hasta daha rahat, zor ve karmaşık alıştırma tekniklerini kabul etmede daha yetkindir. Hasta dışarıdan gelen gürültüleri duyabilir fakat bu sesler dikkatini dağıtmaz. İnsanların %70'i bu seviyeye erişebilir. Üçüncü ve son seviyeye derin trans ya da uyur gezer transı adı verilir. Hipnozcuların kullanmayı tercih ettiği seviye budur. Çünkü özelliklerinden biri hipnoamnezidir. Diğer bir deyişle hasta özellikle uyandığında hatırlaması söylenmezse trans halindeyken söylediklerini ve yaptıklarını hatırlayamaz. İnsanların yalnızca %5'i bu seviyeye erişebilir. Bu seviyenin ayırt edici özelliklerinden biri de olumlu sanrılar, aslında var olmayan bir nesneyi görme ve olumsuz sanrılardır, olan bir nesneyi görememe gibi. Ancak bu en derin seviyede bile hastaya ahlakına ya da etiğine uygun olmayan herhangi bir söz söyletilemez ya da yaptırılamaz. Görüyorsunuz ki hipnoz edilmiş biri asla başka birinin değil, kendi kontrolü altındadır. Ben herhangi bir gerilemeyi belgelemiyorsam ya da daha farklı bir araştırma yapmıyorsam hastalarımla bu seviyede çalışmayı tercih etmiyorum. Tehlikeli değil, sadece gereksiz olduğundan. Peki kimler hipnoz edilebilir? Daha önceden de belirttiğim gibi insanların %95'i en azından hafif transa geçebilir. İnsanlar bana sık sık kimlerin en kolay hipnoz edilip kimlerin hipnoz edilemeyeceğini sorarlar. Genel yanlış kanının tersine iyi bir hafızaya sahip, dikkatini odaklayabilen, görüntüleri detaylı şekilde hayalinde canlandırabilen, duygularını kolay ifade edebilen, aşırı eleştirel olmayan, bir konferansın ya da filmin içeriğine kendini tamamen verip zamanın nasıl geçtiğini fark etmeyen zeki insanlar hipnoza en yakın insanlardır. Hayal güçleri, otoriteye saygıları, direnç ya da şüphecilikleri olmadığı için çocuklar da kolayca hipnoz edilebilirler. En iyi hipnoz hastaları 8-16 yaş arası çocuklardır. Ben en az 5 yaşındaki çocuklarla çalışıyorum. En kötü hipnoz hastaları ise odaklanma süreleri kısa, içinde bulunduğu andan çok geçmişe ya da geleceğe odaklanmaya meyilli, aşırı eleştirel, duygularından ziyade mantığıyla hareket eden, düşük IQ seviyesine sahip, kendini bırakmayan insanlardır. Zeka geriliği, bunama, beyin hasarları, hipnozcunun dilini anlayamama ve aşırı kuşkucu tavırlar da hipnotik transa girmeyi engeller. Ben hipnozdan bahsederken aslında kişisel hipnozu kastederim. Tüm hipnoz türleri kişisel hipnozdur. Asla tavsiye etmediğim ve başvurmadığım bir takım ilaçlar kullanılmadığı sürece birini isteği dışında hipnoz edemezsiniz. Dolayısıyla bir hipnoz seansı sırasında hasta hipnoterapistin yaptıklarını kullanarak kendi kendini hipnotize etmeyi öğrenir. Başka biri tarafından hipnoz edilmeye heterohipnoz adı verilir. Ben bütün hastalarıma kendilerini daha derin trans seviyelerine koşullayabilmeleri ve hipnotik transa geçiş sürelerini kısaltabilmeleri için kişisel hipnozu öğretirim. Kişisel hipnozu öğrenmenin birçok yolu bulunur. Ancak ben kasetlerin en etkili yol olduğunu düşünüyorum. Hastalarıma haftalık seanslarımızda verdiğim teknikleri günlük olarak uygulayabilmeleri için kasetler veririm. Hipnoz en iyi bilgisayar olarak tanımlayabileceğimiz alfa düzeyi ya da bilinçaltı belleğimizde gerçekleşir.
Bilinçaltı belleğimiz bir bilgisayarın programlanması ya da bilgi girilmesi gibi sürekli olarak bir programlama sürecinden geçer. Altıncı hissimizle algıladıklarımız da dahil 5 duyumuzla algıladığımız her şey bilinçaltımızın bellek bankasına kalıcı olarak depolanır. Bilinçli belleğimizle birlikte bilinçaltı belleğimiz her gün yaklaşık 16 saati çalışır. Bilim insanları beynimizin her gün 1 milyon farklı bilgiyi algılayıp depoladığını hesaplamışlardır. Her bilgi beyindeki bellek adı verilen yerde depolanır. 365'i 1 milyonla çarpıp çıkan sonucu da yaşınızla çarparsanız kaç tane bellek kullandığınız hakkında bir fikriniz olabilir. Bilim insanları normal bir insan beyninde 70 trilyon bellek bulunduğunu tahmin ediyorlar. 1 trilyon 1000 milyar ve 1 milyar 1000 milyon olduğuna göre gördüğünüz gibi 70 yaşındaki bir insan dahi belleğinin yalnızca bir kısmını kullanmış olur. Hipnozla ilgili yaygın birçok yanılsama ve gereksiz korku bulunmaktadır. Semptom değişimi yanılgısı. Daha önceden de bahsettiğim gibi olumsuz bir eğilimin gerçek sebeplerini bulmak için geçmişe dönmeyi ve sorunu tamamen gidermek için de temizleme tekniklerini kullandığınızda semptomların yerini değiştirmiş olmazsınız. Onları temelli yok edersiniz. Zihin kontrolü yanılgısı. Kesinlikle hiç kimse kendi isteği dışında hipnotize edilemez. Gerçekten yetenekli bir hipnoterapistin bile transa başlayabilmesi için hastasının işbirliğine ihtiyacı bulunmaktadır. Bir hastanın bilinçaltını kontrol edebilecek tek kişi hastanın kendisidir. Tüm hipnoz teknikleri kişisel hipnozdur ve doğal bir fenomendir. Trans halindeyken bir takım sırları ya da bilgileri ele verme yanılgısı. Hasta bir şeyi açıklamak istemediği sürece o bilgi hastanın bilinçaltında saklı kalacaktır. Psikologlar bu durumu anlatmak için çözülmeyen benlik terimini kullanırlar. Örneğin bir geçmişe dönme seansında kendinizi utanç verici, hatta aşağılayıcı bir olayın içinde bulursanız bunu zihninizde tekrar yaşarsınız. Ancak siz istemediğiniz sürece çok derin transta da olsanız karşınızdakine anlatmazsınız. Hipnozdan çıkarılmama korkusu. Hipnoz beynin her gün deneyimlediği doğal bir süreç olduğundan ve kendi kendimize sürekli transa girip çıktığımız için bir hasta istediği an hipnotik transa son verebilir. Hastaların transtan çıkmak için bir hipnoterapiste ihtiyaçları bulunmaz. Ben genelde hastayı beta düzeyine döndürmek için 1'den 5'e kadar sayarım. Ancak aslında buna gerek bulunmaz. Hasta kendi kendine çalışarak beta'ya dönebilir. İleri doğru saymak bu işlemi kolaylaştırır. Sonradan telkinleri hatırlayamama korkusu. Derin transa erişebilme yeteneğiniz bulunmuyorsa sonradan telkinleri ya da olayları mutlaka hatırlarsınız. Ben her zaman hastalarıma yaşadıklarını ya da tekrar deneyim ettiklerini uyanınca da hatırlamaları için hipnoz sonrası telkinlerde bulunurum. Trans bittikten sonra uzunca bir süre işlevini sürdüren telkinlerdir bunlar. Uyanma doğru bir kavram değil çünkü hasta aslında uykuda değildir. Fakat çoğu insan bu durumu bu tarifle ilişkilendirebilir. Yalnızca duygusal olarak altüst olmuş biriyle çalışırken ya da trans halindeki görüntüler gerçekten travmatikse hastama transta yaşadıklarını hatırlaması telkinini vermem. Eğer hastanın edindiği bilgiyi kaldıramayacağını hissedersem o bilgiyi unutması telkinini veririm.
Her durumda hipnoz sonrası telkin en sonunda yok olduğunda hasta o bilgiyi ya da olayı hatırlayacaktır. Derin transta olan hastalar dahi uygun hipnoz sonrası telkinini verirseniz olayı anımsayacaklardır. Geçmişe dönme korkusu. Hipnoz kullanımından herhangi bir zarar görmüş biri olduğunu hiç duymadım. 1974'ten beri binlerce geçmişe döndürme ve diğer hipnoz tekniklerini kullandım ve şahsen kendim birçok yararı olduğunu doğrulayabilirim. Hipnoz kullandığım süre boyunca hastanın olumsuz bir etkiyle ya da durumla karşılaştığını ne duydum ne de gördüm. Benim deneyimlerime göre olabilecek en kötü şey hiçbir şeyin olmamasıdır. Transa hiç girilememesi gibi. En basit haliyle hipnoz bir rahatlama ve bilinçaltı belleğini etkinleştirirken bilinçli belleğin bir kenara bırakma yoludur. Böylece telkinler hastanın bu telkinler doğrultusunda daha kolay ve etkili şekilde hareket etmesi için doğrudan bilinçaltına yönlendirilir. Hipnoz aşağıdaki formülle anlatılabilir. Yönlendirilmiş dikkat artı inanç artı beklenti eşittir hipnoz. Günümüzde artık hipnoterapistler şarlatanlar ya da sahne sanatçıları olarak algılanmıyorlar. Hipnoterapiye ilk başladığımda hastalarım genelde geleneksel ilaç tedavisi ve psikoterapiden sonuç alamadıktan sonra son çare olarak bana gelirlerdi. Bugünse diğer geleneksel terapi çeşitlerini göz önünde bulundurmadan önce daha çok ilk önce bana yöneliyorlar. Tabii ki hastalarımı şikayetlerinin fizyolojik sebeplerini ortadan kaldırmaları için doktorlara yönlendiriyorum. Hastalığın fiziksel nedenleri giderildikten sonra terapiye başlıyorum. Yardım almayı düşündüğünüz her terapist bu klinik yaklaşımı benimsemiş olmalıdır. Bu bölümü hipnozun sağlayacağı bazı yararları listeleyerek bitirmek istiyorum. Oldukça gevşeme ve gerilimin yok olması, derin ve odaklanmış konsantrasyon, hafızanın gelişmesi, reflekslerin gelişmesi, özgüven artışı, acı kontrolü, cinsel hayatın gelişmesi, daha iyi organize olma ve verimlilik motivasyonunun artması, insan ilişkilerinin gelişmesi, yaşlanmayı geciktirme, daha iyi bir kariyer planlaması, endişe ve depresyonun yok edilmesi, matem duygusuyla başa çıkma, migren dahil baş ağrılarından kurtulma, alerji ve deri problemlerinin giderilmesi, her türlü hastalığa karşı bağışıklık sistemini güçlendirme, alışkanlıklar, fobiler ve diğer olumsuz eğilimlerden, başarısızlığa neden olan etkenlerden kurtulma kararlılığının arttırılması. Hayatınızdaki insan ve genel olarak olayların kalitesinin arttırılması, para kazanma ve kullanma yetinizi geliştirme, obsesif kompulsif davranışların üstesinden gelme, uykusuzluğun giderilmesi, hayat kalitesinde artış, psikik bilincin gelişmesi, bedensel, zihinsel ve ruhsal uyumun sağlanması ve korunması. Telkinler bir fikrin kabul edilmesinde önemsiz olarak tanımlanabilir. Dikkatin dağıtılması ya da yönlendirilmesi olmadan hipnoz ve telkin dengelenemez. İkna etme telkin, telkin de ikna etme değildir. Telkinler beynin daha yüksek merkezine duyusal veri girişi ya da bilgi tedarik eder. Hemen hemen bütün hastalar verecekleri tepkilerin hipnozcu tarafından üretildiğine inanır. Aslında daha önceden yaşanmış bir duruma karşılık hareketlenmeyi gayri ihtiyari başlatan
hastanın kendisidir. Yönlendirmenin sonucu olarak tehlike azaltıldığında telkin edilen hareket bireyin zihinsel ya da mantıksal işlemi tepkiye karışmadan kendiliğinden yerine gelir ve telkinler birbiri ardına kabul edildikçe özellikle inancın duyusal sarmalı başından beri bütünlendirilmişse daha zor telkinlerde kabul edilir. Buna somut koşullanma adı verilir ve kısmen telkine açıklığın hipnotik fenomenin oluşumunda oynadığı rolün açıklanmasına yardım eder. Kendi kendinize çalışacağınız için hipnoz oluşumuna neyin sebep olduğunu bilmeniz önemlidir. Sadece telkine açıklık kendi başına hipnotize edilebilmeyi açıklamaz. Aksine hipnozun değişmez özelliği gelişmiş telkine açıklıktır. Hipnotik duyarlılık motivasyona bağlıdır. Algısal değişimlerin başlatılabileceği zaman süresindeki duygusal istek durumudur. Hipnoz dikkatin yönlendirilmesi, inanç ve beklenti temeline dayanılarak gerçekleştirilir. Bir telkin sürekli tekrar edilir. Bu dolayısıyla beyin korteksinde daha önceden kurulmuş çağrışımsal ilişkiler ya da işlemlere bağlı şartlı reflekse sebep olur. Geleneksel hipnoz giriş yöntem ritüeli tamamen yönlendirmeden yararlanır. Önemli olan kendinize savunma mekanizmalarınızın hazırlıksız olduğu anda telkinler vermektir. Örneğin hipnozun başlangıcında göz kapakların ağırlaşıyor cümlesi nedeniyle dikkatiniz göz kapaklarınızdadır. Gerçekten göz kapaklarınız ağırlaşıyorsa kendi gücünüze bağladığınız diğer telkinlere inanmaya hazırsınızdır. Göz kapaklarınızdaki ağırlığın gözlerinizin yukarı tavana bakarkenki değişmez ve zorlayıcı duruşundan kaynaklandığını fark etmeyebilirsiniz. Onun yerine bu göz yorgunluğunun ağırlık telkininden kaynaklandığına inanırsınız. Dayanışma terapist ve hasta arasındaki uyumlu ilişki anlamına gelir. Hipnoz aradaki boşluğun terapist ve hasta arasındaki konsantrasyon yakınlığıyla doldurulduğu kişiler arası yakın bir ilişki doğurur. Bu özel ilişki sonucunda terapistin verdiği telkinler daha kolay şekilde yerine getirilir. Ayrıca bu dayanışma sağlandığında dikkatiniz terapiste daha çok yoğunlaşır. Dayanışma terapistin prestijiyle güçlenir. Bir hasta hipnozda terapistiyle iyi bir dayanışma içindeyken özellikle telkinler kendi istekleri ve duygusal ihtiyaçlarıyla uyuşuyorsa telkinlere kesin şekilde cevap verir. Kişisel hipnozda bu ilkeye ihtiyacınız bulunmaz. Katalepsi vücudunuzun herhangi bir bölümünde ya da tüm kas sisteminde istemsiz oluşan kasılmalarla oluşan bir durumdur. Katalepsinin benzeri insanlarda korku anlarında bir uyarı tepkisinin sonucu olarak kas katı kesildiklerinde görülür. Katalepsinin benzeri insanlarda korku anlarında bir uyarı tepkisinin sonucu olarak kas katı kesildiklerinde görülür. Ayrıca hayvanlar da doğaya karışıp görünmemek için donduklarında tonik hareketsizlik kataleptik olarak bilinen katalepsi benzeri bir duruma girerler. Bunlar korunma amaçlıdır. Bir kol kataleptik olduğunda hangi duruma getirirseniz o pozisyonda kalır. Bir kol baskıya karşı gelir ve bu genellikle orta dereceli ya da derin hipnoza erişildiğini gösterir. Bütün bir beden kataleptik olabilir. Birbirlerine karşı dengelendiğinde bazı kaslar hasta farkında olmadan kas katı kesilir.
Duyumsal faaliyet, bireyin devin duyumsal, kokusal, görsel, işitsel, temassal ya da tatsal gibi duyusal imgeler geliştirme kapasitesidir. 5 duyunun tümü ya da herhangi birinden etkilenmiş her geçmiş deneyim bir duyumsal faaliyeti oluşturur. Bir bireyin etkili bir imgelem yapabilmesi için mümkün olduğunca çok duyumsal deneyim yaşaması gerekir. Bu özellikle hasta kendi anılarını, fikirlerini ve duyularını kullanırsa koşullanmayı kolaylaştırır. İdeomotor, zihinde uyanan fikir, düşünce veya hayalin vücut kaslarında yarattığı istem dışı hareket, faaliyet, kasların kendiliğinden dış uyarıcılara tepki gösterme kapasitesidir. Bu giriş tekniği kısmen hastanın telkinlere bu tür fiziksel tepkiler verdiğini bilmemesine bağlıdır. Kişi bunların dış uyaranlara karşılık kendi düşüncelerinin işlevi olduğunun farkına az varır. Ancak tepkileri kendisinin verdiğini düşünür ve bu da gelecek telkinlerin başarısına dair beklentilerini ve inancını arttırır. Hafıza kaybı hipnoz süresince kendiliğinden oluşabilir ya da oluşmayabilir. Daha sıklıkla hipnoz sonrası telkinler aracılığıyla oluşturulur. Hafıza kaybı gerçekleştiğinde uyanmayı takiben seçimli anı kaybı gerçekleşir. Hasta hipnozla oluşmuş hafıza kaybı sırasında neler olduğundan habersizdir. Fakat anılar muallakta kalır. Birçok iyi hasta tekrar hipnoz edilirken hipnoz seansında olan neredeyse her şeyi hatırlarlar. Bazıları deneyimlerinden bazılarını ya da hepsini zamanla unuturlar. Diğerleri ise çok derin bir hipnoza da girseler kontrol sağlamaya aşırı ihtiyaç duyarlar ve hafıza kaybı yaşamazlar. Hoşça bakınız zatınıza. Zatınız hoşça bakılmaya değer çünkü.